Parti mainta nos ta kuminsá ku un akto protokolario, esei ta mas tantu pa e invitadonan di Boneiru. Nos tin gezaghebber di Boneiru, nos ta bai tin diputadonan di Boneiru, anto representante di diferente departamento. Nos ta bai tin tambe di Aruba, Minister Herdé, Minister Cecilia, nos ta bai tin otro hoofd van dienstnan tambe ku lo bini. Anto nos lo hasi esei mainta. Nuebe ora i mei pa diesun ora i mei. Anto 12 or e ora nos ta kuminsá aki na sentro di bario ku bendementu di kuminda. Nos ta bai tin hopi músika, nos ta bai tin kuater grupo di Boneiru ku ta bin pa toka, presentá. Anto esei lo dura te ku sinku or. Dus di 12 pa sinku tin bendementu di kuminda, di músika, baliamentu, un bar bon surtí. Anto sinku or nos ta kuminsá ku e simadan. Esei lo kuminsá dilanti di Sentro di Bario Dakota, anto e lo pasa den diferente kaya, anto e lo bai dura dos ora, anto e ora ei ora ku yega Sentro di Bario Dakota bèk, anto e ora nos tin di shete or pa nuebe or, nuebe or i mei, nos tin e klousura di e fiesta e ora ei. Nos ta bai tin manera un parada di simadan den Dakota e ora? Sí, nos ta bai tin. E ta sali dje grandi Sentro di Bario Dakota? E ta sali dilanti di Sentro di Bario. E ta bai na man drechi, anto mi no ta kòrda tur e kayanan fo'i kabes, pero e ta bai pasa ful rònt di Dakota. E ta dura dos ora, di sinku or pa shete or. Den e parada ei nos lo tin dos trailer ku Rincon Boys, anto ku Robert Robert Maduro. Nan lo toka i nos ta bai tin guest star tambe ku lo subi trailer. Anto e nos ta bai tin, e ta free. Ke men si bo ta sinti ku bo ke dal, bo ke bin jump, bo ke bin bula, jump numa. Anto nos ta bai tin invitashon, invitadonan di Boneiru. I nos tin nos gruponan folkloriko tipiko di Aruba ku a partisipá siman pasá na Brasil, tambe nan ta invitá. Anto algu partikular ta ku e simadan ta habri ku grupo Maskarada. Grupo Maskarada ta un tradishon rekonosí pa Nashon Uní. E ta úniko na mundu ku Boneiru tin e dia promé di yanüari ku Maskarada ta habri e aña. Anto ku e promé kas ku nan ta bishitá ta kas di Gezaghebber na Boneiru. Anto nan ta pasa den tur bario, foral parti Noord Saliña, kaminda nan ta un evento festivo.